Bienvenue sur ma chaîne, marhaba bikoum fi qanati. Donc aujourd'hui, j'ai préparé ce délicieux tagine. Voilà, j'ai pensé aux végétariens. المهم هاد النهار درت واحد طاجين ما فيه لا لحم لا والو، غير بالبطاطا حلوة والزبيب والبصلة. Donc comme je vous ai dit, c'est un tagine végétarien à la patate douce, au raisin sec, oignon. J'espère que ce tagine vous plaira. Donc, même si on n'est pas végétarien, donc j'espère qu'il vous plaira quand même. Essayez-le, c'est vraiment très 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 bon. Que ça soit chaud ou froid. Voilà, nous on l'a mangé chaud et après il restait froid, on l'a mangé froid. C'est aussi vraiment un délice. كما قلت لكم هاد الطاجين جربوه بالبطاطا الحلوه والزبيب والبصله، كيجي زوين زوين بزاف بزاف. Et là, passons à la recette. المهم ندوزو الوصفه ان شاء الله. Donc pour ce tagine végétarien à la patate douce et au raisin sec, il nous faut de la patate douce. كما قلت لكم هاد الطاجين بلا لحم، غنديروه بالبطاطا الحلوه. Donc voilà la patate douce. Des fois quand on l'épluche elle est blanche, des fois elle est orange. كما عرفتوا شي مرات نقشروها كتكون بيضة ولا كتكون ليمونية. Donc 3 oignons voilà en lamelles, une tomate en lamelles aussi. المهم خصنا 3 ديال البصلات هكا دواور، مطيشه وحده حتى هي دواور، شويه ديال الزبيب دونك دو ريزان سيك، بيرسيل، اي، الكورياندر، المهم قزبر ومعدنوس وشويه ديال الثومه، 2 دروس ديال الثومه، غير خصنا الملحه دونك دو سيل دو لويل. Et comme épices, il nous faut du gingembre, du poivre, du curcuma, de la cannelle, المهم البزار، السكنجبير، الخرقوم عود والقرفة. Là, je commence à éplucher mes patates douces. المهم ça s'épluche comme les pommes de terre normales. المهم راك عارفين التقشر ديالو بحال البطاطا. Voilà, je vous apprends rien, donc on les épluche normalement. Donc là, je vais les couper en rondelles, comme les oignons et les tomates. المهم غادي نقطعهم دواور بحال البصلة ومطيشة. فوالا كيجي طاجين زوين هكا بشكل نفس الشكل ديال تقطع ديال الخضرة. Donc là, dans un bol, je vais mettre du sel. درت شويه ديال الملحه، غندير شويه البزار donc du poivre. Là je vais rajouter du gingembre, skinjbir, toute une petite cuillère à café, c'est suffisant. Curcuma، خرقوم عود، كلهم هكا معلقه صغيره، والملح على حسب الذوق. Et là je vais mettre un peu de cannelle. المهم انا ندير شويه ديال le persil, la coriandre et l'ail. المهم هنا القزبر ومعدنوس ودوك الدروس ديال الثومه. Là je vais rajouter un verre à thé d'eau، واحد كاس ديال اتاي ديال الماء. غادي نخلط المقادير كامله. Donc je mélange le tout. Et là je vais commencer par les oignons. Voilà, j'ai mis un peu d'eau dans le fond du tagine. درت شويه الماء في الطاجين الداخل. غادي ندير البصله، غادي نشرمل البصله في هذيك الخليط اللي درت. Donc voilà, on va mettre les oignons en lamelles dans la préparation. Là on va tout disposer au fond dans le tagine. كما كتشوفوا واضح في الفيديو، حطيت البصله هي الاولى
ومن بعد غادي نشرمل البطاطا الحلوة. Donc juste après je vais faire la même chose pour la patate douce. J'ai laissé quelques rondelles d'oignon. خليت واحد شويه ديال البصله هكا دواور غادي نديرها فوق البطاطا الحلوه. Donc je la mettrai juste par-dessus la patate douce. Là on récupère tout le fond du bol, on le met par-dessus le tagine. Voilà, par-dessus j'ai mis les raisins secs que j'ai trempés dans l'eau environ un quart d'heure. المهم كما كتعرفوا خصكم تغسلوا الزبيب. المهم انا غسلته ورقدته واحد 4 ساعات في الماء، ومن بعد زدت ليه واحد 4 حتى 5 ديال المعالق كبار ديال الزيت. Donc après les raisins j'ai rajouté 4 à 5 grandes cuillères à soupe d'huile, voilà, de l'huile de tournesol. De suite je le mets sur le feu. Voilà, on va commencer la cuisson. 35 minutes pas plus. المهم 35 دقيقة ما تفوتوهاش. Là je suis à 15 minutes de cuisson. Après 35 minutes de cuisson, voilà mon tagine végétarien à la patate douce et au raisin sec. Voilà, il est tout prêt à être dégusté. Comme je vous ai dit, on peut le manger chaud ou froid. À une autre recette, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.